Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Տէր իմ եւ Աստուած իմ, my Lord and my God։ Մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի հրաշափառ յարութեամբ մեր ամբողջ ուշադրութիւնը կը գրաւէ, կը կեդրոնացնէ այս աւետիսը, որ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց կ'ըսենք եւ իրարու ուրախ լուրը կը փոխանցենք։ Հիմնականին մէջ մեր պատկերացումը հոս դէպքերու իմաստով կը կենայ, որ Քրիստոս յարեաւ եւ բնական է, որ յարութիւնն էր ամէն ինչին պսակումը։ Բայց կայ այս յարութեան յաջորդող հանգրուանը, որ գործնական հանգրուանն է այն նոր իրականութեան, որ Քրիստոսի յարութեամբ ստեղծուեցաւ։ Այն ինչ որ յարութենէն ետք պիտի սկսէր գործնապէս կատարուել։ Այսինքն, չի բաւեր յարութիւնը։ Յարութիւնը իրականութիւն է, ինչպէս Պօղոս առաքեալ ըսաւ։ Բայց անոնք, որոնք այդ յարութեան եւ Քրիստոսի յայտարարած երկնքի թագաւորութեան հռչակումը եւ քարոզութիւնը պիտի ընէին, Յիսուս փրկեց իրենց համբարձումէն առաջ, ինչպէս Հայրը զիս փրկեց, ես ալ ձեզ կը ղրկեմ, գացէք բոլոր աշխարհին, մկրտեցէք բոլոր աշխարհը, անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, Երրորդութեան, Սուրբ Երրորդութեան անունով։ Սորվեցուցէք այն, ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի, եւ ես ձեզի հետ եմ աշխարհի մինչեւ աւարտը։ Այս մէկը ընելու համար նաեւ աշակերտները յատուկ պատրաստութիւն մըն ալ պէտք ունէին։ Եւ այդ մէկը եղաւ Յիսուսի երեւումներով։ Յիսուս երեւցաւ աշակերտներուն։ Իր համբարձումէն առաջ երեւցաւ։ Առաջին անշուշտ երեւցաւ Մարիամ Մագդաղենացիին, որ գացած էին գերեզման, եւ հոն չգտան, եւ հրեշտակը կ'ըսէր, յարութիւն առաւ, բայց Յիսուս ըսաւ Մարիամին, Մարիամ չգիտցաւ, որ ինքն է։ Ըսաւ. «Ո՞ւր տարին մեր վարդապետը»։ Ըսաւ. «Մարիամ»։ Հոն ճանչցաւ զինք։ Առաջին անգամ գնաց Մարիամին, տեսնուեցաւ։ Եւ ան ալ գնաց առաքեալներուն ըսաւ, որ Տէրը հոն չէ, յարութիւն առաւ, տեսայ։ Անշուշտ Պետրոս եւ Յովհաննէս առաքեալ վազեցին գերեզման, հոն ալ պարապ գերեզման տեսան, միայն վարշամակը կար կտորը։ Բայց նոյն իրիկունը Յիսուս, երբ որ իրենք վերնատան մէջ վախցած, հրեաներուն հալածանքէն վախցած, կեցած էին, կ'աղօթէին, Յիսուս մէջտեղին կեցաւ, ողջոյն ձեզ ըսաւ։ Եւ հոն ցոյց տուաւ, որ ինքը իսկապէս իրականութիւն է, նայեցէք ըսաւ, ես հոգի չեմ, ուտելիք մը տուէք, միասին կերանք։ Հոն Թովմաս առաքեալ չկար, բացակայ էր։ Երբ որ եկաւ, ըսին որ Տէրը յարութիւն առաւ, եկաւ, մենք տեսանք։ Մինչեւ մատս իր վէրքին վրայ չդնեմ, չշօշափեմ մատս վէրքերը, չեմ հաւատար։ Յաջորդ շաբաթ կիրակի օրը նորէն դարձեալ կեցած էին եւ Թովմասը կար, Յիսուս նորէն եկաւ, ողջունեց, Թովմասին ըսաւ. «Հոս եկուր։ Եկուր եւ շօշափէ վէրքերս, որ ես եմ»։ Շօշափեց, ամենայն երկիւղածութեամբ ըսաւ. «Տէր իմ եւ Աստուած իմ»։ Նաեւ Յիսուս առաքեալներուն Գալիլիոյ ծովեզերքը տեսնուեցաւ Պետրոսին, երբ անոնք ձկնորսութեան կ'երթային, գացին եւ առանց արդիւնքի եկան։ Յիսուս հոն էր, Ցամաքը, չէին գիտեր որ Յիսուսն է։ Ըսաւ. «Ի՞նչ ունի, ի՞նչ բռնեցիք»։ «Ոչինչ», ըսաւ, ըսին։ «Աս կողմ նետեցէք ձեր ուռկանը», եւ ահագին հանեցին։ Պետրոս ճանչցաւ Տէրն է։ Եւ ցամաքին վրայ կրակ եւ ձուկ կը խորովէր, իրենք չէին, բայց պատրաստ էր։ Կերան միասին։ Յետոյ Յիսուս նաեւ մի քանի աշակերտներուն հետ հաւաքուած էր, տեսնուեցաւ Պետրոսին, իր առաքելական պաշտօնին վրայ հաստատեց։ Պետրոս երեք անգամ ուրացաւ իր պարտականութենէն, իր պարտականութեան մէջ ուրացաւ, թերացաւ, զինք Տէրը հաստատեց։ Երեք անգամ կրկնեց. «Կը սիրե՞ս զիս»։ «Այո, Տէր», ըսաւ, «կը սիրեմ»։ Արածէ ոչխարները։ Երբ որ երրորդ անգամ հաստատեց, ըսաւ, Պետրոս հասկցաւ ինչ կ'ըլլայ։ «Տէր», ըսաւ, «անշուշտ գիտես որ ես քեզ կը սիրեմ։ Գնա ուրեմն ասկէ յետոյ այսպէս ըրէ, այնպէս ըրէ», իր կարգին վրայ հաստատեց։ Համբոր, Յուդան չտուաւ ինքզինքին այդ առիթը։ Տէրը միշտ վերականգնող է ապաշխարողին։ Յուդան ինքզինք սպաննեց անձնասպանութեամբ եւ Աստուծոյ քաւութեան, թողութեան արժանանալու առիթը կորսնցուց։ Անոր համար անձնասպանութիւնը դատապարտելի է։ Մենք մեզի առիթ չի մնար, որ մեր սխալին համար Աստուած մեզի թողութիւն տայ։ Յետոյ նաեւ Ղուկաս աւետարանիչ կ'ըսէ Էմմաուսի ճամբորդներուն, Էմմաուս, Ղուկաս աւետարանիչ իր աւետարանի վերջաւորութեան կը պատմէ դէպք մը, որ Յիսուսի աշակերտներէն երկու հոգի Երուսաղէմէն Էմմաուս կ'երթային, 7 մայլ անդին, եւ տխուր, յուսախաբ, ինքնիրենք իրենք իրենց մրմռալով, պատմելով, ատ ամբողջը որ եղաւ Յիսուսի ձերբակալութիւնը, չարչարանքը, թաղումը, խաչելութիւնը, յուսախաբութիւնը, որ ինչպէս իրենց այսպէս խօսած ատեն Յիսուսը միանայ իրենց, բայց չեն գիտնար որ Յիսուսը։ Եւ կ'ըսէ. «Ի՞նչ կայ, այդքան իրար անցեր էք»։ «Ինչո՞ւ»։ Եւ կ'ըսէ. «Դուն մնացիր, որ Երուսաղէմ չգիտցար ինչ եղաւ»։ «Ի՞նչ եղաւ», կ'ըսէ, եւ կը պատմէ։ Բայց Յիսուս կ'ըսէ. «Բայց դուք չէք գիտեր, որ այսօր ամէն գրուած է իմ մարգարէութիւններուն մէջ, գրքերուն մէջ, եւ ձեզի ըսուած էր Յիսուսի կողմէ։ Ինչո՞ւ կը զարմանաք»։ Եւ կ'ըսէ Ղուկաս աւետարանիչ, ուրեմն իրենք հասան Էմմաուս, աս երկուքը, հոն մտային։ Յիսուս ձեւացուց թէ աւելի հեռու կ'երթայ եւ, բայց քանի որ կը գիշերէր, իրեն ըսին. «Չերթար, գիշերը եկուր, վաղը կը շարունակենք»։ Ներս մտան, սեղան նստան, Յիսուսը ելեւին հետ հաց, տակաւին չէին գիտեր Յիսուս։ Հացը առաւ, կտրեց, օրհնեց, այն ատեն աչքերնին բացուեցաւ, տեսան որ Յիսուսն է, բայց Յիսուս աներեւոյթ։ Իրենք որ ուրիշին ըսին, որ գիշեր է, մի երթար, նոյն վայրկեանին իրենք այդ գիշերը ետ Երուսաղէմ դարձան։ Չվախցան, չվախցան գիշերէն, մութէն, վտանգէն։ Որովհետեւ, սիրելիներ, այս է հիմնական հաւատքի մասերէն մէկը։ Քրիստոսի յարութեան աւետիսը մեր մէջէն ամէն տեսակի վախը դուրս կ'ընէ։ Քրիստոնեան վախ չունի։ Մահն է վախը, Քրիստոս յարեաւ։ Մենք յաւիտենականութեան քաղաքացիներ ըլլալու կանչուած ենք։ Ամենամեծ վախը անգամ Քրիստոս պարտեցուց։ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, մահուամբ զմահ, մահուամբ իւրով կողոպտեաց զմահ, իր մահով մահը կողոպտեց։ Հետեւաբար այսպէս երեւոյթներ եղան Քրիստոսի յարութենէն յետոյ, սիրելիներ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ իրենք, առաքեալները յատկապէս, պիտի վկայէին, պիտի վկայէին, երթային քարոզէին համոզուած, ինչպէս Յովհաննէս առաքեալ իր Յովհաննու թուղթերուն առաջինին մէջ կ'ըսէ. «Մենք այս բոլորը տեսանք, շօշափեցինք եւ կը վկայենք», eyewitness, we witness։ Այս բոլորը իրենց հաւատքը հաստատելու համար է։ Եւ երբ որ Թովմաս ըսաւ. «Տէր իմ եւ Աստուած իմ», Յիսուս պատասխանեց։ Եւ հոս է մեր հաւատքին հիմնաքարը։ Թովմաս ըսաւ. «Դուն տեսար, Երանի անոր, որ առանց տեսնելու կը հաւատայ։ Յարութեան հաւատքը, ինչպէս կ'ըսէի Զատկին օրը, մեր հաւատքին հիմքն է։ Հոն է, չես կրնար տարակուսիլ, կասկածիլ։ Օրթոտոքս եկեղեցին այս կիրակի, այսինքն Զատիկին յաջորդ կիրակին, Թովմասի կիրակի կը կոչէ։ Մեկնելով Թովմաս առաքելին գիրքէն, հայ եկեղեցին այս կիրակին կու տայ Նոր Կիրակի, Նոր Կիրակի այս կիրակին։ Ինչո՞ւ նոր։ Որովհետեւ աշխարհը նոր, մեր կեանքը նորոգուեցաւ։ Մենք նոր կեանքի մը կոչուած ենք, կոչուեցանք եւ կոչուած ենք։ Ե՞րբ նոր կեանքի կոչուեցանք։ Մեր մկրտութեան, մեր մկրտութեան պահուն մեր հին մարդը մեռցուցին եւ նոր որպէս մարդ յարութիւն առին։ Մկրտութեան ատեն, երբ որ հոգեւորականը կը մկրտէ մկրտուողը, երեխան կամ ով որ է, երեք անգամ ջուրին մէջ կը մտնէ։ Յանուն Հօր պէտք է ընել, եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այս երեք անգամը Յիսուսի թաղումին, երեքօրեայ թաղումին խորհրդանիշն է։ Հին մարդը հետը կը թաղենք, Յիսուսի հետ կը թաղուի, բայց մենք Յիսուսի հետ յարութիւն կ'առնենք որպէս նոր մարդ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ինչպէս մենք Քրիստոսի, մեր մէջ եղող հին մարդը Քրիստոսի խաչակից եղաւ, Քրիստոսի խաչակից եղաւ, որպէսզի մեղանչական մարդը մեռնի, եւ ինչպէս որ Աստուած Յիսուս Քրիստոսը մեռելներէն յարութիւն առաւ, մենք ալ նոր կեանքով, նոր կեանքով յարութիւն առնենք։ Նոր Կիրակի օրը մենք նորոգուած նոր անձերն ենք, հինը մոռցած, նոր կեանքով։ Նոր կեանքը ո՞ր մէկն է։ Քրիստոսով ապրիլ։ Յիսուս իր մահով մեզի հաշտեցուց Աստուծոյ հետ։ Մենք Աստուծմէ հեռացած էինք մեղքին պատճառաւ, թշնամացած։ Յիսուս մեզի հաշտեցուց։ Այդ հեռաւորութիւնը գնաց։ Մեզի հետ Աստուծոյ մօտեցուց, բայց այդ մօտենալը պայման ունի, որ մենք Յիսուսի Քրիստոսի ճամբով պիտի մնանք Աստուծոյ ներկայութեան։ Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը, ըսաւ։ Ինքն է ճամբան, որ մեզի կը ցցնէ։ Նոր կեանքը իւրաքանչիւրիս նպատակն է։ Մենք չենք կրնար, Պօղոս առաքեալ ըսաւ, չենք կրնար այլեւս Քրիստոսի միանալէն, մկրտուելէն յետոյ տակաւին ապրիլ որպէս հին մարդ։ Հետեւաբար, Նոր Կիրակին, հայ եկեղեցին գեղեցիկ անուն տուած է, Նոր Կիրակի, նորոգուած Կիրակի։ Ինչո՞ւ նորոգուեցաւ։ Ի՞նչն էր որ քանդուեցաւ։ Ադամ Եւան երկուքը իրենց ընթացքով մարդկութիւնը հեռացուցին Աստուծմէ։ Ո՞վ մօտեցուց։ Մարիամ եւ Յիսուս։ Ադամ Եւան անհնազանդութեամբ մեզ հեռացուցին Աստուծմէ։ Մարիամ եւ Յիսուս Քրիստոս հնազանդութեամբ, հնազանդութեամբ մեզ մօտեցուցին։ Մարիամը իր բացարձակ հնազանդութեամբ, երբ որ հրեշտակը ըսաւ, պիտի յղանաս, Սուրբ Հոգիէն զաւակ պիտի ունենաս։ Բան մը որ անկարելի է, բան մը որ առանց ամուսնացած ըլլալու աղջիկ մը հրեաներու մէջ յղանալ կը քարկոծէին։ Անկարելի է որ մէկը ընդունէր։ Մարիամ ըսաւ. «Տէր, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ատիկա։ Ես չեմ ամուսնացած»։ Աստուծոյ համար անկարելի բան չկայ, ըսաւ։ Հոն կոյրօրէն, բացարձակ վստահութեամբ, ես Տիրոջ աղախինն եմ, ըսաւ, ինչպէս որ Տէրը կը տանի, բացարձակ հնազանդ։ Իսկ Քրիստոս Աստուծոյ կամքը, Հօր Աստուծոյ կամքը կատարեց, աշխարհ եկաւ եւ մինչեւ խաչ չարչարանքի գնաց։ Ձիթենեաց պարտէզի մէջ ըսաւ. «Տէր, անցուր այս բաժակը ինծմէ, բայց ոչ ինչպէս որ ես կ'ուզեմ, քու կամքդ թող ըլլայ»։ Հնազանդութեամբ Մարիամ եւ Քրիստոս Ադամ Եւայի անհնազանդութիւնը սրբագրեցին։ կամք, Սուրբ Հաղորդութիւնը մեզ կը պահէ Աստուծոյ հետ եւ մեզ միշտ նորոգուած։ Այնպէս որ Թովմաս առաքեալը տեսաւ, բայց Քրիստոս մեզմէ իւրաքանչիւրին կ'ըսէ. «Երանի անոր, որ առանց տեսնելու հաւատաց»։ Քրիստոս արեաւ մեռելոց